Et bienvenue sur Zedon, je suis Zed, le geek qui répond à vos questions sur l'anglais. Et pour l'épisode d'aujourd'hui, j'ai combiné deux sujets que vous m'avez proposés. Les expressions en anglais et les animaux en anglais. On va donc parler aujourd'hui d'expressions courantes anglaises avec des animaux. Et on se doit de commencer avec les chats et les chiens. Même les deux en même temps. En France, on va dire qu'il pleut des cordes. Mais en anglais, on dit qu'il pleut des chats et des chiens. It's gonna rain cats and dogs, folks. Mais les chats de toute façon collectionnent les expressions. T'as perdu ta langue va devenir le chat t'a pris ta langue. Ou encore quand on révèle un secret, on laisse le chat sortir du sac. Fine. Yes, suppose the cat's out of the bag. I have a brother. Mais une des plus bizarres c'est... Curiosity killed the cat, you know. I know. C'est un peu plus violent mais ça veut dire la même chose que la curiosité est un vilain défaut. Un autre animal très présent dans les proverbes, ce sont les oiseaux. Une pierre de coups, ça va être deux oiseaux, une pierre. Get two birds with one stone. Et sinon, à la place de mon petit doigt m'a dit, ça va être un petit oiseau m'a dit. Where did you hear that? Where did you hear about a necklace? A little bird. Ça devient un peu plus compliqué lorsqu'on veut dire un tien vaut mieux que deux tu l'auras. C'est un oiseau dans la main vaut deux dans le buisson. A bird in the hand is worth two in the bush. C'est passé par beaucoup d'autres versions à travers les siècles, comme par exemple un chien vivant vaut mieux qu'un lion mort. Ou alors un oiseau dans la main en vaut 10 qui s'envolent. Après on va avoir des oiseaux plus spécifiques. Comme par exemple, vouloir arrêter quelque chose d'un coup, comme par exemple une addiction, ça sera y aller à la dinde froide, cold turkey. It's dangerous to go cold turkey. I'm down to white wine. Et la version anglaise de ne pas vendre la peau de l'ours avant de l'avoir tué, ça va être avec des poulets. On peut traduire ça par ne comptez pas vos poulets avant qu'ils ne soient éclos, si ça se dit. Et en anglais, on peut remplacer les poulets si besoin. Don't count your gross fish babies before they've hatched, Madeline. Terminons sur les oiseaux avec des abeilles. The birds and the bees talk. C'est la discussion des oiseaux et des abeilles. C'est la discussion. Comme on dirait aux enfants, comment on fait les bébés. You know, if you have any other questions about like the birds and the bees or... Ça porte ce nom parce que c'est plus simple d'expliquer aux enfants avec des exemples concrets, comme les œufs des oiseaux ou la pollinisation des abeilles. Une autre expression surutilisée en anglais, c'est « the elephant in the room », l'éléphant dans la pièce. Il n'y a pas vraiment d'expression similaire en français, mais l'idée c'est que l'éléphant dans la pièce, c'est le truc gênant que tout le monde sait, mais dont personne veut parler. We're not gonna sit here and pretend it's not a big ass elephant in the room. Et en parlant d'animaux, un commentaire m'a fait découvrir l'expression « buy the farm », acheter la ferme, qui est une vieille expression britannique pour dire mourir. Autant l'ajouter à la liste, parce qu'il y en a plein d'expressions pour dire mourir, comme une qu'on a déjà vue, kick the bucket. Et pour en terminer avec ces expressions animalières, parlons d'un truc plus geek. Une expression qui s'applique principalement aux séries télé, jumping the shark. Voilà la petite histoire. Dans les années 70, existait une série américaine nommée Happy Days. Elle était super populaire et a duré 11 saisons. Malgré ça, le premier épisode de la 5ème saison a marqué l'histoire de la télé et pas dans le bon sens. Dedans, le personnage super célèbre de Fonzie relève un défi très particulier. Sauter par-dessus un requin en ski nautique. Autant dire que la scène n'a pas plu, elle dénotait complètement du reste de la série et même pour l'époque c'était assez ridicule. Tellement que depuis, pour parler d'une série qui va trop loin même pour ses plus gros fans, on dit qu'elle a jump the shark. You know what you just did, don't you? Don't say it. Jump the shark. Et voilà pour les expressions anglaises avec des animaux. Je referai des épisodes là-dessus très bientôt, donc dites-moi si vous avez d'autres expressions bizarres que vous connaissez. J'ai déjà over the moon ou out of the blue, mais il y en a plein d'autres. Et sur ce, pour le prochain épisode de Zedon, je vous dis à la semaine prochaine!